My Jamaica gyal dem sexy. Batty cock up and pull on the fat. Hey, yuh see my Jamaica gyal dem? Dem seh dem back broad. Hey, mi tell yuh something. My Jamaica fuck mi to Vaseline. Tell mi if this right, fi a man a wear dem a sitting here. Look pon this a shirt. Stand up good, man. What kind of shirt this? Yeah, bamboo man. Mi nuh like that style. Look, eh. No, sir. This nuh look right, man. Tear off yuh shirt, man. Now that is shirt there. This a name a big off yuh name. Learn that. Wait, what yuh name? Yuh see it up on the back, right? This man. So we come to talk about Sir Andrew Holness, good evening. I'm a British from England, I used to live in Bahamas. I'm Cayman and Trinidad. Sir Andrew Holness, good evening. I'm gonna adjust to the right here. Good evening, Sir Andrew Holness. Government for Jamaica. I'm listening to Sir Andrew. That's your school up there, Saint Catherine High School. Yes. Mr. Andrew. That is Saint John's Primary, Mr. Andrew. Yeah. Saint John's, Saint Catherine High School. Just come check it out, okay? Because I'm busy now, you're not gonna run today. Yeah. Yeah, please and thanks. Today, today. I make you walk with time to wear cheap shoes. Yeah. Okay? So, deal with it, please. I want it fixed soon. All right. God know, my friend, I don't mean, I mean. Second part, mi a beg yuh please. Oh God, I need it back. Mi a beg yuh. Mi pussy money, mi a beg yuh please. Cyaan buy mi pussy money come gi mi no man. Do no man. Yo, mi want a fuck, dawg. Cyaan buy mi bumbo bloodclaat pussy money come gi mi no dawg. Mi go buy a fuck no man. Do mi a beg yuh, moms man. Do man. Bumbo bloodclaat. Cyaan buy mi money come gi mi no dawg. Oh gosh, man. Yo. Yo, baby. Do. I want cry to bloodclaat the way I want a freak. Please, mi a beg yuh, baby. Beg. Jesus Christ! Cyaan buy mi pussy money come gi mi. My Jamaica gyal dem sexy. Batty cock up and pull on the fat. Hey, yuh see my Jamaica gyal dem? Dem seh dem back broad. Hey, mi tell yuh something. My Jamaica fuck mi to Vaseline. Yuh cyaan gi mi no bloodclaat. For me. Dem want see. Yeah, sorry, yeah. Girl, come here, sing, girl. Sing, girl, sing, girl. Hey, yo! I'm on. Solomon have seven wives. Yeah, man, come here. Yeah, I love you. I ring ting ting. Hey, boy, Jerry, Bella, I'm a boss. Boy, you come dig out the belly right now. Yeah, boy, man, yeah, man. Yeah. Boy, you come. Look here. You see back in slavery, when slavery abolished, when the African, hey, yo, Jerry, listen to me, Jerry. I'm in the police. Jerry, listen to me. You see when slavery abolished, then they abolish the parents in the time. Jerry, so mi have a piece of grievance, Jerry. Yes, remember when back in slavery? Yes, slavery. Here you tell me about it, you know. You want me breed you? Here you tell me about it. Yeah. Right now, mi pussy hard like a Jerry. Here, you see back in slavery. Oh, baby, baby. You got a baby. Hey, yo, stop the kid. Yeah, baby. Top of the team, guys. Oh, baby, you have. Oh, baby, you have. No, mi nuh have no baby, Jerry. Baby, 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 baby. Young and ready fi mingle. Oh, baby, you have. Mi nah no baby, Jerry. Jerry, she nah no baby, Jerry. She nah no baby. Alright, a twin. A twin inna yuh home. Yuh put a twin inna a bwoy and a girl into yuh home. It's so black. Yeah, black too. Black going to the noon. Yeah, yeah. Hurry up, hurry up. Baby boom. A baby boom in the pan. Baby boom. Twin, yeah. Mi giving yuh twin. My pussy nuh big enough. Mi have three baby. Mi have six grandbaby. I want great grand. Yuh ready fi yuh baby? Yuh ready fi yuh blood? Yuh ready fi yuh baby? Yeah. Yuh ready fi yuh baby? Yuh like kiss it? Yuh ready fi yuh baby? A baby boom, yeah, baby. Yeah, baby boom. No, no, mama. Mama, no, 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 no. Hey, Jerry, yuh too old fi get kiss, yuh know, Jerry. Yuh too old fi get kiss, yuh know. A baby boom. Yeah. Hey, Jerry. A baby boom. A baby fuck mi deh pon. Yuh ready fi yuh baby? A baby fuck mi deh pon. No, no, mi Bella seh. Mi and yuh go fuck. Yeah. Weh yuh seh? Mi want yuh up inna mi belly. Going in the hole. Yeah, in the hole. Yeah. I put the baby in there. Are you ready for your baby? A baby boom, mi a give yuh. Weh yuh seh? Something pon the double, something pon the double, something pon the double. A baby boom, mi a give it to you. Man, shot out the world. A baby thing mi deh pon, Jerry. Man a run left the pussy. Want feel it hard up inna mi belly. Man a run left the pussy. Guys, this is feel like. Guys, one donut, guys. One donut. Guys, one donut, guys. Want feel it up inna mi belly. Guys, one donut. Then go home. And your baby go in there, yuh just suck the wall. A boy and a girl in your home. Up inna mi belly, Jerry. Ready, baby. One more donut, guys. One more. Baby. Up inna mi People. People. We deh a Saint Thomas, Morant Bay. Who is this, people? Capucci. One Capucci, the people. Special one. This people? A Capucci this, the people. One Capucci, boy. Tell dem something, Capucci. Capucci. My name is Capucci. We are all special Capucci. Special one. A special Capucci, yuh see, people. Yeah, the boss man, clean. One Capucci, people. So what motive, Capucci? My motive? Mm-hmm. Yuh know seh. I mean, I have two bills, man. Oh, yeah, big, you have two bills. Yeah, I have Pepsi. Oh, I want Pepsi, so. Yeah, I have Pepsi, yeah. I know yuh seh, now yuh get a two bills, yeah? Mm-hmm. Yeah, yuh get a two bills, Capucci. Yeah, man, tie up your pants and zip yourself. So how was your day, Capucci? Eh, what yuh seh? How was your day? It's fine. Your day is fine? Okay. Capucci. So Capucci is a full name? Orlando Phil mi right name, man. Orlando Phil a mi right name. Orlando Phil a mi right name. Orlando Phil? A mi right name. And dem call it Capucci. Eh? Mi ever see yuh on TikTok, man. I mean, on YouTube, Facebook, Instagram. Everything, Instagram, everything yuh deh pon. Insta. Cool up. Insta. Eh? But yeah, that people, but on Insta too. One Capucci, see, yuh see that, people? Mi find him. Yuh hear that? Yeah. 39, rum, rum, rum.